ແລະនៅក្នុងនេះតេតតងនឹងសម្រាប់បញ្ជាហើយដល់អសកូនដដែលរំលឹកមេរៀនបន្តិចសិនចាំយើងចូលអសខូវគ្គក្រោយសម្រាប់បញ្ជាសំណើទុយពីការពិតម្សងមិញចាំមកទី1តាំងសំណើគេស្តេបប៉ុនសំណើពេលទី2តាំងសំណើអីសំណើពេលហើយឧបមាថាគេឧបមាថាសំណើមិនពេលនេះវាជាសំណើពិត ប៉ុន្តែនៅពេលអនស្រ័យវាជាសំណើពុតបាត់ពុតទេនៅអោយសំណើពេលរៀងស្រ័យនោះចេញសំណើនោះជាសំណើអីគេវិញសំណើមិនពុតតើតាមសំណើមិនពុតនឹងឯងយើងស្រ័យឧបមាវាពុតទៅជាមិនពុតគេហៅថាសំណើទុយពីការពុតអញ្ចឹងនាំអោយយើងទាញពេលវិញជាសំណើអីគេវិញជាសំណើពុតវិញប៉ុណ្ណឹងឯងក្បួនវាតោះឥឡូវយើងទៅមើលលំហាត់បងហាញថាឫទី3 ឬទី1ដែលបើជាចំនួនអក្សរនេះលៀនទី1តាំងឯកសិនតាំងសំណើអីស្មើឫទី1ឫទី1ជាចំនួនធម្មតាសិនចំនួនត្រឹមត្រូវរបស់យើងគឺចំនួនអក្សរនេះលៀននៅពេលដែលតើអ្នកបានចំនួនអក្សរនេះទៀតហើយយើងតាំងមិនពេលមួយទៀតតោះមិនពេលស្មើអីឫទី1 ឥឡូវតោះមកជាចំនួនឯកវិញចំនួនសនិទានប៉ុន្តែយើងត្រូវឲ្យយើងកំពុងតាំងនេះជាមិនមែនជាការពិតទេមែនអត់ចឹងយើងអុកមកថាពិតសិនតោអុកបមាថាខ្ញុំអរិបីយើងតាំងនេះពិតអត់សំឡេងមិនពេលនេះពិតអត់ពិតប៉ុន្តែការពិតវាអត់ពិតទេណាអូជាចំនួនសនិទានរបស់យើងចំនួនសនិទាននេះ វាជាសំណើពិតពីឧបមាវានោះជាសំណើពិតប៉ុន្តែយើងអត់មានពិតទេព្រោះប្រាប់ថ្ងៃអញ្ចឹងគុំសុំតាងវាថាណាយើងថាវាជាចំនួនសនិទានប្រកបជាមានទម្រង់ជាពភាថ្ងៃណេះអត់តាអារវេរត់ទូសុំទូស្ដាយថ្មីមួយទៀតអត់ឃើញតាងមួយទៀតគឺតាង M ឬ N បានអត់អឺតាងអសត្រូវតែមានពាក្យយកមានពាក្យអេអន្តរមក អ្នកតោះណាមើលសកលវាតើទី3ឬទី4អញ្ចឹងអូនលើកអមទាំងពីរជាស្វ័យគុណម៉ានបួនអញ្ចឹងអូនបានអមនៅលើអែនស្វ័យគុណបួនតោះដាច់អត់បើប្រាច់តាលេខគីណាប្រាច់តាលេខគី3គួតស្មើអមស្វ័យគុណបួនលើអែនស្វ័យគុណបួនគុំនឹងយើងទីអសពីរនេះឯងទីពីយកគុណក៏បានទីពី3 ក៏បានតែចាស់ទីពីយូអញ្ចឹងខ្ញុំឲ្យគេបានអឹមសគុណពួនស្មើបានមកបីអឹមស្វាយគួនជាអីជាពាក្យហូហូនគុណនៃបាយនៃបីណាដែលគេដែលអឹមជាចំនួនគួរទាំង5គេសិនមកជាចំនួនគួរអូខេអញ្ចឹងគេបានមួយហើយនាំឲ្យ យើងទីបានអែននេះសំទុំអឹមនេះក៏ជាអីក៏ជាពហុគុណនៃ3ជាពហុគុណនៃ3ដែរតាមមួយបើសោះហ្នឹងតទៀតនៅពេលបានអឹមខ្វះទូអង្គមួយទៀតអែនអូប្រឡេឆ្លាតក្រែងនេះជាផងអឹមនឹងអែនជាអ្វីសិន โอเคជាចំនួនបាក់ថមរវាងនេះដែលហៅថាចំនួនបាក់ថមរវាងគ្នាគឺចំនួនអឹមនិងអែនពេលយកវា3នេះมันអាចសម្រុបកើតទេណាណាអើយើងមើលតើអឹមយើងអាចដាច់នឹង3អត់ដាច់ពួកគុណនៃ3ដាច់3អត់ដាច់អញ្ចឹងកាលណាអឹមដាច់នឹង3នោះគាត់អត់មានបឋមណោះពួកលេខខាងទី1ហើយឥឡូវទី2របស់អែនមួយទៀតតែមុននឹងទី2របស់អែនវាថាអឹមជាពួកគុណនៃ3 ครูก็ยกอังกุตางซั่นตางเวซั่นนะตางให้គេก็บ้านนะตางเอาตําแหน่งเป็นปุ้ยติ๊กแต่แล้วก็ละกาแล้วก็ซุบโตละเปบ่ดองบ้านฮอดแต่เปจํานวนซั่นไอ้ตอแต่เปจํานวนก็เรือละติณเปจะบ่ซั่นซั่นนี่ไปจิไปได้จํานวนก็เรือละติกระตุกทองอันนี้บ่ตะม้อนอันนี้ยกอะไรนี่ตะจุกอะไรเด้อหมอยังบ้าน3 2 5 คนประมาณนั้นมือ4 นําออยគេបាន3 n 4 นี่จําบ้านอักษรหน้านะครับเนี่ยอ๋อมีอะไร n 3 4 p 4 สมา 3 n 4 นําออยยังติบ้าน n 4 สมา 3 4
con nâng bê con cuốn lơ bởi con mơ xoay con bia tới ai cũng bay ba nó ba nó sao bê con bởi bê con cuốn tay cũng xong được xê đạ bởi con nâng mà phê cũng bê con cuốn ba nó ô ở ba này cũng buồn và buồn bê con cuốn ba nó miên bố con này bay ở đâu miên đặt trên bay ở đặt đặt trên bố chiết về học quân này ơi học quân này bời nốt năm oi anh tinh ban em co chi mẹ hụ quân này lên bời này chắc nhân khơi thà à ti muối ấm với sma bày phê à ti pít đau sai em mười kêu mấy cái chữ khơi ở bấy quân nên cầm cuốn phê quân buồn à lo những mử nẹt thành pi nè phê này luôn sầm ruột đại nhân của mang tôi cái gì à lóc khô lại khăn mà nhưng mình trâu số lai ở trên âm nâng em sử dụng mình cơ à lóc âm nâng em sử dụng cơ thì mình cơ chẳng có bị ca quên tình thầm ơi tôi ơi nhưng ta kia sao tôi ấy kế nói riêng cây thả âm nâng em miên ấy kia rôm đấy kia miên tui trẻ lệch mà đấy kia rôm đôi kia tôi cà phớt đó tôi pi cà phớt tha ơi để tha a bế a nâng bế chia chục con bạn a nâng bế âm nâng em để tha âm nâng em chia ơi chia chục con bạn tham rồi viên phân chia chục con bạn tham rồi viên phân đi chắc bởi vì chia chục con bạn tham rồi viên phân đi ấp chia tết là mình không bị cà phớt này đâu chân ôm tiên mô sầm nơ mần phê đi ở lâu đi rồi đi buôn này bay rồi đi buôn này bay nó chỉ chụp nước ăn sao là tiên phân à chân đặt gạch mô đặt tha chia sầm nơ mần ây mần phân tê chân bờ sân chia phía chia sầm nơ mần phất ôm tiên phê mô đổi nế phê như người hỏi cư rồi đi buôn này bay chia chân chốn hạ xạ thì tiên chia sầm nơ phật rồi ạ sạc thì tiến con chia sầm nợ vượt quỳnh màu ta nó sạc mốc bạn vượt là ạ chân là ạ kết tầm mơ bị phê chân kè chỉ biết ố sầm rạp thì ạ kết nhân mơ cửa lãnh hình bay thì ôi nhân khánh tha rực bay cho chụp nước ạ sạc để tiền mở nè rồi chuyên pha tình mơ tìm mũi tăng sầm nợ ai kê môn kế tìm mũi tăng sầm nợ ai tiết phê cho chụp nước ạ chứ bây giờ mình phê cho chụp nước ấy thì bây ông mang thả phê phân tư mình phân phê phân phân dân tay mình tập rộng chếp rõ phía mấy người cũng tăng âm em là lâu trong tăng A bê cho tăng tàu tăng rưu ngôn nè tăng rưu bây mà A lưu bê tàu ấy lưu ông nhập viên chạy cả rì nhưng tôi nghe tàu nè nó kiên kiên thì anh ôm nè đò ôm nè kè nè xin nè tình nó trâu đạp nè tụi mình để coi lần thò để cầm mút việc cái rồi nè con lo ăn mút cho đi bây giờ bây giờ bạn ba mươi con là bốn bốn mươi rất là năm tiền lít pi bên pi chứ bỏ cho cua rất năm tiền kẹp được mấy con kẹp được mùi tiền nào mình ngủ cái đấy là ngủ đó không lo coi đây bật đồ không mấy cô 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 không Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Ada satu lagi.
Chia phụ quân này bay nó nằm ngói bê quạt. Nằm ngài bê quạt chia phụ quân này. Ôi này bì chứ là bê quạt. Nó bê quạt mốt chứ có chia phụ quân này quạt. Ôi này bì đây. Mày tinh tế à là anh lính. Mên bê đấy à. Ô ta sao xe tế à. Ban âm ăn cả ban, sao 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 ôi con tra thu xuyên từ ôi bên phùng mềm về bộ này ưu tè xe xó cất cừu chân em ôi cất em miền tì đợi A nâng B chê phụ quân này P hẹn là chê đợi A nâng B miền tu chạy ruộng P đợi chân nè xe xả đàm lấy nộ à mình nè đợi A nâng B chê miền tôi chạy ruộng, miền tôi chạy ruộng pi đời khné, tôi bị cà phê, miền tôi chạy ruộng pi đời khné, tôi bị cà phê. Lên là mơ cái lên nó nằm ôi pê thì mình pê chơi sập nào mình pê trông mình pê mình trao với bạn tê rồi pê chơi sập nào mình pê chia một chia chùm nôn ạ xạ mình tiên chơi sập nào mình pê khi là bên này này bị che thưa mất cái bên đã khi cần thêm tí vì ăn bụi ở trầm trâu vì ở chết chê á đã khi cái lần sát trên một phần tí được sốt không trục đã khi lần sát rồi hơi là chạy mừng chạy gì chạy mơ kê ví dụ không nhau mới mừng chị bác chị chụp nương quật khỉ à ở đây mua anh mới chị chụp nương cột mình thao bơm có tiền chạy kẹt hay kẹt chị chụp nương cột khỉ à chị chụp nương quật quật